Bu Quran menim anamnıñ anasından qalğan Quran eken. Anam, anamnıñ anası erte ölgen, o anama bergen. Anam da mende qaldı, mende boldı, bu Quran mağa qaldı. Ana şaytip bu Qurannı bizler Özbekistanğa alıp bardıq, ondan da qaytıp kelip mına şunday likskeçek netemiz. Anam oqur edi, babam oquy edi. Endi Qarasuv rayonında ekiden em, üçten em tayğan bolğan. Yuqarı Tayğan bar edi bizden yuqarıda, Yuqarı Tayğan dey ediler. A biziñki orta bir yerde Aşağı Tayğan dey ediler. Ondan soñ Tayğançıq degen köy bolğan. 38 qoranta bolğan, 38 üy bolğan. Onıñ içinde, ondan başqa, mına bu 38-den başqa, bir on qorantada ruslardan bolğan, neme, ermeni bolğan, grek bolğan, bir-eki semya nemse de bar eken. Bir abam keldi, Anay, dedi, bizlerni yarın Qırımdan çıqaracaq ekenler, Qırımnı boşatacaq ekenler, tatarlarnı sürgün etecek ekenler, dedi Zevdiytsiz anañ. O da bir qoñşusından bir apaqay aytqan. Ana, soñ anam ayttı, Ey, şu bolmaycaq laf, dedi. Kim ayttı onı? A, Gülye bay ayttı. Gülye abañda eş yahşı haber bolmaz, dedi. Bolmaycaq şeyler bolar, onı aytma sen, balam, dedi. O qadar halqnı qayda sıydıracaqlar, qayda alıp ketecekler? Menim balalığım, oynağan yerlerim, epsini men, birev bilmese de, men biledim onı. Ana şaytip, men bek kelgim kele edi. O Qırım lafı çıqqan vaqıtte birinci sefer gazeta, tatar gazetası çıqtı dep eşittim. Eşitkende men endi daje işte edim. Netmedim men, üyge qaytıp oturmadım, telefonğa zvanit ettim.